Buangkanlah syirik dari dalam jiwamu dan esakanlah Allah yang hak. Dia adalah Maha Pencipta segala sesuatu dan semuanya berada di dalam tangan yang kuasa. Wahai orang yang menuntut segala sesuatu selain daripada kepadanya, apakah kamu tidak berakal? Tidakkah kamu tahu bahawa segala sesuatu itu berada di dalam perbendaharaan? Ingatlah bahawa Allah berfirman yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonir wa in min syai'in illa 'indana khazainuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Artinya, dan tidak ada sesuatu pun melainkan di sisi kamilah khazanah, yakni perbendaharaan, dan kami tidak akan menurunkannya melainkan dengan ukuran yang tertentu. Al-Hijr ayat 21. Wahai hamba, tidurlah kamu di bawah naungan takdir. Berbantallah engkau dengan kesabaran. Bersikap redalah engkau terhadap takdir yang sudah ditentukan buat dirimu. Beribadahlah engkau dengan selalu menanti dan mengharapkan kebahagiaan. Apabila engkau benar-benar telah berbuat demikian, maka Zat yang Maha Kuasa akan mencucurkan semua anugerah dan memurniakan semua nikmat-Nya kepadamu, di luar yang pernah engkau cari dan engkau dambakan. Wahai kaumku, sesuaikanlah dirimu dengan kudratmu. Terimalah dari Abdul Qadir yang telah berusaha bersungguh-sungguh menyesuaikan diri dengan kudrat. Ikutilah langkahku dalam menyesuaikan diri dengan kudrat itu, kerana sikap itu telah menghantarkan diriku kepada Zat yang Maha Kuasa. Wahai kaumku, hina dan rendahkanlah dirimu kepada Allah, kepada kekuasaannya, kepada takdir dan perbuatannya. Kita tundukkan zahir dan batin kita kepadanya. Kita sesuaikan diri kita dengan kudrat kita, dan kita jalani liku-liku hidup ini bersama kudrat itu. Kerana takdir itu adalah ibarat utusan ilahi kepada makhluknya. Kita muliakan dia adalah semata-mata kerana memuliakan yang mengutusnya. Apabila hal ini telah kita lakukan, maka ia akan membawa kita bersamanya menghadap yang Maha Kuasa untuk memperolehi pertolongannya, sesuai dengan firman-Nya yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, Hunalikal walayatu lillahil haqq wa khairun thawaban wa khairun 'aqba. Artinya, di sana pertolongan itu hanya yakni datang dari Allah yang hak. Dia adalah sebaik-baik pemberi pahala dan sebaik-baik pemberi balasan. Surah Al-Kahfi ayat 44. Alhamdulillah, kita sambung pengajian kita, musawarah kita. Masih lagi di majlis pertama, dan masih lagi kita bercakap tentang nafsu, ya, tentang sesuatu yang kita perlu tundukkan daripada diri kita, tentang sesuatu yang kita perlu lemahkan daripada menguasai kita, tentang satu racun yang sangat berbahaya kepada akal dan hati kita atau kepada rohaniat kita, tentang
saluran-saluran yang boleh memasukkan bisikan-bisikan iblis ke dalam rohaniah kita. Jadi kita berbincang tentang tiga tag lain, kita berbincang tentang musuh. Kita berbincang tentang musuh kepada diri kita sendiri. Adapun nafsu boleh menjadi musuh kepada kita berdasarkan kepada firman Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum. Musuh kepada Allah dan musuh kepada kita antaranya adalah nafsu kita sendiri. Allah sebut ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu hawa. Wahai orang beriman, janganlah kamu mengambil, mengikut hawa nafsu. Di sisi lain Allah menyebut dia adalah musuh bagimu. Semua ini adalah dalil-dalil yang menunjukkan betapa perlunya kita berusaha bermujahadah menundukkan nafsu kita. Sampai-sampai di sisi perbincangan lain, di kitab lain, nafsu ini menjadi jalan, menjadi punca pertama, menjadi poin utama kepada iblis untuk merosakkan Bani Adam. Pintu masuk kepada racun-racun iblis untuk merosakkan Bani Adam. Bukan? Jadi iblis masuk melalui nafsu. Iblis tidak masuk melalui akal. Iblis tidak masuk melalui hati. Tapi iblis masuk melalui nafsu. Dan nafsu inilah kemudian bekerja untuk meracun akal dan hati. Oleh sebab itu struktur pertama yang kita tuju tentang manusia, tentang kita, struktur pertama nafsu, dan kita perlu bermujahadah sampailah akhirnya tinggal hati. Maka ketika inilah baru kita dapat berkomunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala. Kan? Okey. Jadi malam ini kita sambung lagi perbincangan lalu, jadi kita jelas sudah. Mudah-mudahan dalam pendidikan atau tarbiyah Syekh Abdul Qadir Jalani ini ada kalanya dia bagi motivasi, kan? Ada kalanya dia bagi nasihat, ada kalanya dia ancam, ada kalanya dia doa. Itu semua sifat-sifat pendidikan, sifat-sifat tarbiyah, kan? Mudah-mudahan kita terkesan dengan tarbiyah Syekhuna wa Mursyiduna Abdul Qadir Jalani rahimahullah ta'ala. Sekarang kita sambung. Kata musannif, seorang mukmin yang mempunyai keyakinan, ini kita bincang pada hari ini. Mukmin dalam bahasa mudah adalah orang yang beriman. Beriman, pokok kepada beriman, teras kepada beriman adalah yakin. Ini bermaksud kalau engkau tidak yakin, engkau tidak beriman. Demikianlah dalam hal-hal yang lain. Kalau engkau tidak yakin, maka engkau tidak Islam. Kalau engkau tidak yakin, maka engkau tidak ihsan. Okay? Sedangkan iman, Islam, ihsan itu adalah teras, adalah dasar utama bagi agama. Iman, Islam, ihsan adalah teras, adalah dasar utama bagi agama kita. Agama kita berdiri di atas dasar iman, Islam dan ihsan. Ruh kepada iman adalah yakin. Ruh kepada Islam adalah yakin. Ruh kepada ihsan adalah yakin. Ini bermaksud sekiranya kita tidak yakin dengan iman ataupun tuntutan beriman, maka kita tidak beriman.
Sekiranya kita tidak yakin dengan tuntutan-tuntutan yang ada di dalam Islam, maka kita tidak Islam. Kita tidak yakin dengan tuntutan-tuntutan yang ada di dalam ihsan, maka kita tidak ihsan. Di sana jelas, walaupun disebut mukmin mempunyai keyakinan, pada hakikatnya Syekh Abdul Qadir Jailani mau menyatakan sesuatu yang global, sesuatu yang menyeluruh. Kenapa? Karena pandangan iman ini. Ini kita sebutkan pada alim lalu, iman, Islam, ihsan. Berarti imanlah yang coverage, yang cover semua sekali. Nah, kalau kita tidak yakin, berarti kita tidak beriman, gagal di sini. Kalau gagal di sini, berarti gagal di sini dan gagal di sini. Nah, konsep mudah. Tidak mungkin kita gagal di iman, tapi kita masih Islam. Tidak mungkin. Ya, hanya saja kalau kita gagal di sini okey, tapi kita gagal di sini, misalnya gagal di sini atau gagal di sini, tapi iman masih ada. Nah, itu yang disebut sebagai orang yang masih ada iman. Ya, dalam konteks ilmu tauhid dipanggil mukmin asli dan sebagainya. Ya, jadi pastikan yang ini jangan gagal. Nah, kalau ini tidak gagal, mudah-mudahan ini juga tidak gagal, ini juga tidak gagal. Tetapi kalau ini gagal, maka besar kemungkinan semuanya akan gagal. Atau lebih tepat kita katakan, kalau gagal iman berarti yang lain semua gagal. Jelas kan? Ya? Jadi selalunya manusia ini kita sebut manusia, kita sebut kita selalunya gagal. Orang awam selalunya gagal di sini. Orang awam lebih-lebih dia akan gagal di sini. Tapi iman masih lagi menjadi coverage, kan? Maka mudah-mudahan nanti dia akan terbetulkan, Islamnya terbetulkan. Jadi secara menyeluruh, yang kita perlu jaga supaya tidak gagal adalah iman. Jelas kan? Nah, sebab itu Syekh Abdul Qadir Jailani, musyrik kita sebut seorang mukmin yang mempunyai keyakinan. Dia menggunakan ayat mukmin yang mempunyai keyakinan. Berarti mukmin yang sebenar. Itu maksudnya, kan? Jadi mukmin yang sebenar tidak akan taat kepada hawa nafsunya. Nah, itu gambaran betapa penting kita menundukkan hawa nafsu. Selama mana kita tidak menundukkan hawa nafsu, maka kita akan taat kepadanya, sama ada sedar ataupun tidak sedar. Ya. Dirinya, demikian juga seorang mukmin tidak akan taat kepada dirinya. Dalam artikan yang lain, sampai-sampai kita akan belajar sebenarnya diri kita tidak ada. Yang ada hanya Allah. Maksudnya apa? Maksudnya maha ada dan keberadaannya hak yang sebenar hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan keberadaan kita bukan keberadaan yang hak. Datang daripada tiada kepada ada, kemudian tiada, kemudian ada semula. Ini keberadaan yang tidak hak. Kan? Yang maha hak itu Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita akan belajar sampai ke situ insyaallah, untuk memahami bahawa diri kita itu tidak boleh ditaati. Yang boleh ditaati hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah kita akan menjelaskannya satu persatu. Okey. Kemudian katanya dan syaitannya. Syaitan bagi diri kita. Ada syaitan ke diri kita? Ada. Apa syaitannya di sini? Kepribadian. Syaitan di sini artinya pribadi. Pribadi yang bercanggah dengan Allah Subhanahu wa ta'ala dan Rasul. Apabila kita menyebut pribadi, maka ada tiga hal di sana. Satu, sikap. Kedua, perangai. Dan ketiga,
tabiat. Ini peribadi. Maka ketiga-tiga perkara ini boleh menjadi syaitan. Perangai macam syaitan, sikap macam syaitan. Antara sikap macam syaitan ni, garam tidak tentu tempat, kan? Kalau kami mau kedai panggil apa? Kedai panggil apa? Pomeh tak tepat. Bukan sikap. Yang pada dasarnya adalah syaitan, kan? Dan seseorang dia boleh terlibat dengan peribadi syaitan ini keseluruhan. Seseorang boleh terlibat dengan kepribadian syaitan ini keseluruhan. Ini berarti sikap syaitan, perangai syaitan, tabiat syaitan. Maksudnya begitu. Ya kan? Jadi kita mohon Allah SWT lindungi kita daripada kepribadian seperti itu. Okey. Dia siapa dia? Si mukmin tadi. Dia si mukmin. Tidak mengetahui syaitan sehingga dia mentaatinya. Tidak mengetahui, tidak mengenali. Bahasa mudah, kita tidak akan kenal syaitan sehingga kita mentaatinya, mengikutinya. Mentaatinya mengikutinya. Bila kita ikutnya baru kita tahu itu syaitan. Kan? Sebab itu di sini ada dalam majlis seterusnya kita akan belajar tentang orang yang melakukan kesalahan. Dia lebih baik daripada orang yang tidak pernah melakukan kesalahan. Jadi kita akan belajar tentang. Jadi kita introkan dulu. Sebab apa? Sebab orang yang melakukan kesalahan kemudian dia kembali kepada Allah, dia tahu begini begitu jalan sampai kepada keburukan kejahatan, dia tahu, berbanding dengan orang yang tidak pernah melakukan kesalahan. Jadi dia tidak tahu. Berarti mudah saja dia terjatuh dalam kesilapan tertentu, gitu kan? Di sana gambaran untuk menyatakan kepada kita bahawa kesilapan, kesalahan itu adalah titik mula untuk kita menjadi manusia yang baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita akan bertemu dengan percakapan nanti. Okey? Baik. Jadi katanya dia si mukmin tidak mengetahui, mengenali syaitan sehingga dia mentaatinya, sehingga dia mengikuti. Selepas dia ikut syaitan baru dia tahu itu syaitan. Itu kesalahan. Itu betul, ini benar, ini salah, baru dia tahu, kan? Sama saja kita. Baru kita tahu rupanya itu adalah bahagian daripada syaitan. Ya. Main game itu adalah bahagian daripada syaitan. Baru kita tahu. Sebelum itu kita rasa macam ibadat saja main game. Okay? Kenapa kita rasa macam ibadat? Sebab main game lebih banyak daripada kita buat ibadat, gitu kan? Main game lebih banyak daripada zikir. Misalnya, lebih buka kedai game, pusat game. Contoh, tidak ada kena-mengena dengan yang hidup maupun yang telah mati. Ya kan? Jadi setelah kita kenal, ini sia-sia, ini lara, ini bisikan-bisikan syaitan dan sebagainya, baru kita boleh tinggal, betul kan? Jika tidak, kita tidak boleh tinggal. Mana Nyong kan? Nyong tidak tahu, kita tidak tahu apa. Okey. Dia tidak mempedulikan dunia sehingga ia menjadi hina kerana dia tidak mempedulikan dunia, bukan bermaksud dia tidak ambil tahu. Maksudnya dia bersikap keduniaan. Itu maksudnya. Dia bersikap keduniaan. Dunia tahu sudah maknanya kan? Tahu makna dunia? Ada berapa makna dunia? Apa? Kuat. Tahu. Pakai mikrofon. Dari semua orang dengar. Boleh tak? Apa makna dunia?
sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Lagi yang kedua, sebelum akhirat. sebelum akhirat. Itu makna dunia. Nah, jadi dia tidak mempedulikan dunia. Si mukmin itu tidak mempedulikan dunia. Maksudnya dia akan terlibat dengan dunia, sibuk dengan dunia. Itu maksudnya di sana. Perhatikan ya, jangan tersalah faham. Dia tidak mempedulikan dunia, berarti dia terlibat saja dengan dunia, tidak peduli apa, sehingga ia menjadi hina kerannya, sehingga dunia itu menyebabkan dia jadi hina. Nah, di sini yang kita maksudkan. Manusia bila dia kecewa dengan dunia, baru dia akan patah balik mencari Allah Subhanahu wa taala. Dan sememangnya begitu sunnatullah dalam tarbiyah Allah kepada manusia, kepada makhluk. Kecewa dengan dunia, buat itu tidak boleh, buat ini tidak boleh, buat itu tidak boleh, buat ini tidak boleh, baru dia cari, dia patah balik kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi selagi mana dia boleh capai, buat itu jadi, buat itu jadi, buat itu jadi. Mula-mula buat di Bukit Selambau jadi, lepas tu buat di Alustar jadi, lepas tu buat di Jitra jadi, lepas tu buat di Bukit Kayu Hitam jadi. Dia mula langkah masuk siap. Lepas tu dia buat di Danau jadi, lepas tu masuk Hanyai. Contoh saja kita tidak ada kena mengenai yang hidup apa yang telah laku. Kan? Itu demikian bentuk ataupun yang kita sebutkan tadi personality, yang kita sebutkan tadi apa? Kepribadian, bentuk kepribadian manusia dalam kebanyakan. Kan? Syukur alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala memberi rahmat kepada kita. Sebelum kita sangkut dengan banyaknya, terlibat dengan banyaknya hal dunia, kita sudah terjurus kepada ilmu yang memperkenalkan kepada kita bahayanya itu, bahayanya ini, sebagainya. Kan? Kemungkinan kita hidup dalam keadaan sederhana, maka kita tidak terlibat dengan kepayahan dunia. Ada orang yang hidup dengan apa kita kata, hidup dengan penuh kemewahan, maka dia mau meninggalkan itu menjadi satu kepayahan kepada kita. Kan? Alhamdulillah. Okey. Jadi itu maksudnya ya. Jadi perhatikan ya, takut salah paham ayat. Dia tidak mempedulikan, ayatnya di situ saja. Dia tidak mempedulikan, jadi dia tidak peduli. Sehingga ia menjadi hina kerananya, sehingga dia jadi hina kerana dunia itu. Di sana baru dia tersedar, Masya Allah, aku umur 60 tahun sudah, 70 tahun sudah, 50 tahun sudah, sibuk dengan dunia. Nah, akhiratku di mana? Solatku pun masih lagi tidak tentu halal misalnya. Khusyuk pun tidak tahu macam mana. Ilmu pun tidak ada yang menghubungkan dengan Tuhan, yang menghubungkan dengan agama, yang menghubungkan dengan diri sendiri. Baru dia tersedar. Dan kebanyakannya setelah dia kecewa dengan dunia. Ini secara umum. Okey. Dia tidak, oleh itu katanya, oleh itu ia merendahkan dunia dan mencari penghidupan akhirat. Oleh itu merujuk kepada keadaan hina dengan dunia itu tadi. Kan? Keadaan mengikut syaitan dan kesalahan-kesalahan itu tadi. Ya kan? Kita sebut pribadi syaitan itu. Oleh itu, isim syarat ni, ia merendahkan dunia. Oleh itu ia merendahkan dunia. Oleh itu baru dia sedar. Dan merendahkan dunia. Itu babitkan perkataan penjelasannya itu. Dan oleh itu ia si mukmin tadi sedar. Itu yang kita bercakap dalam konteks yang umum. Kita sebut itu dalam konteks yang umum. Perhatikan ya dasar ini supaya kita pengajian kita ini kita nampak dasar. Satu, ilmu. Dua, sedar diri. Tiga, Allah terima diri. Dan yang keempat, sempurna hubungan
dengan Allah. Ini proses. Ini proses yang kita tengah lalui. Ya. Dan kita pada dasarnya majlis yang pertama ini kita sedang bercakap di sini. Ya. Nah, ilmu dan sebagainya itu kita akan sampai kepada sedar diri. Pentingnya sedar diri. Ini tahapan. Ini tahap pertama, ini tahap kedua. Jadi kita bercakap berdasarkan nilai ini. Ya. Jadi ada kalanya terkait dengan ilmu sahaja, ada kalanya terkait dengan sedar diri. Ini di antara ayat-ayat yang menjuruskan kita kepada sedar diri. Oke? Jadi oleh itu ia siapa? Si mukmin tadi dengan kesedaran merendahkan dunia. Dan kesedaran yang dia dapat, yang dia capai, maka dia merendahkan dunia. Apa maksud merendahkan dunia? Maksudnya menjadi tidak penting atau tidak menjadi fokus, tidak menjadi tujuan. Itu maksud merendahkan dunia, dengan maksud tidak menjadi fokus atau tidak menjadi tujuan. Dan ini tidak akan berlaku melainkan orang yang sedar diri, gitu kan? Orang yang sedar dirinya siapa. Kalau dia masih tidak sedar diri, maka dia akan menjadikan dunia itu fokus. Ya, keseluruhan itu fokus, kekayaan itu fokus. Sampai-sampai tidak ada yang menjadi kerana Allah pun. Ya. Gitu. Okey. Oleh itu ia dengan sedar merendahkan dunia dan mencari penghidupan akhirat. Mencari penghidupan akhirat dengan maksud mula melihat kepada akhirat. Ya. Jadi di situ ada motivasi. Bila dia melihat kepada akhirat, berarti dia sedar diri. Itu yang disebutkan dari sedar diri. Orang yang sedar diri akan melihat kepada akhirat. Itu permulaan. Ya. Jadi sekurang-kurangnya dia berfikir kemana nak hidup di akhirat, kemana nak berdepan dengan Allah SWT dan sebagainya. Maka dia mula mempelajari tentang akhirat. Ya kan? Kenapa aku mempelajari tentang akhirat? Karena tentang akhirat itu Allah Subhanahu wa taala susul beserta dengan kehidupan yang lain, kan? Alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Kan? Daripada 5 hal campur satu, meyakini akhirat. Para mufassir mengatakan beriman dengan hari akhirat itu sebagai motivasi untuk mendirikan 5 yang lain. Ya? Motivasi untuk mendirikan 5 yang lain. Apa 5 yang lain? Alladzina yu'minuna bil ghaib. Itu yang pertama. Motivasinya adalah beriman dengan hari akhirat. Alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-shalah. Yang kedua, mendirikan salat. Motivasinya adalah beriman dengan hari akhirat. Sebab itu orang yang beriman dengan hari akhirat, orang ini akan mendirikan salat. Kalau dia tak beriman dengan hari akhirat, dia tidak akan mendirikan salat. Dia tidak peduli untuk salat. Ya. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ada yang ketiga. Orang yang memberikan nafkah, menginfakkan rezeki yang diberikan oleh Allah kepadanya, orang ini adalah orang yang beriman dengan hari akhirat. Ya, walladzina yu'minuna bima unzila ilaika, dan beriman dengan apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW, wa ma unzila min qablik, dan apa-apa yang sebelum daripadanya, Taurat, Injil, Zabur. Ya, wa bil akhirati. Jadi keseluruhannya
Beriman dengan hari akhirat itu adalah motivasi kepada manusia, motivasi untuk berlakunya anjakan paradigma. Ini video tahu. Ya. Motivasi untuk manusia berkembang. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Taqwim dengan makna berkembang. Motivasi untuk manusia berubah. Motivasi untuk manusia meningkat daripada satu keadaan kepada satu keadaan yang lebih baik. Maka seluruhnya ada pada wabil akhirati hum yuqinun, beriman dengan hari akhirat. Jadi pada sisi kami, pengajian kami, secara tidak langsung kami belajar beriman dengan hari akhirat itu ada beberapa perkara. Kan? Jadi siapa di antara kamu orang yang ingat? Anjung. Ha? Anjung. Ada berapa? Anjung. Rantau bilang kau ingat. Kau tidak ingat? Ingat tidak ingat? Ha? Ada berapa bangkit? Beriman dengan hari akhirat itu ada berapa perkara? Jadi kita sebut pengajian kita ya. Ada pengajian lain yang tidak membincangkan ini, tapi kita membincangkan itu. 6 apa bangkit? Kau mulakan. Oh, terus saja. Ha? Nah, siapa yang mau siapa? Ini membantu kita mengingat. Nah, sila kasih tahu dulu. Boleh menikah sudah sila. Yaumul Ba's. Seperti mana disebutkan dalam surah Yasin. Ya kan? Yaumul Ba's ada juga di tempat-tempat lain, surah-surah lain. Yaumul Ba's. Macam mana bunyi ayat? Yaumul Ba's. Qalu hadha ma wa'ada ar-Rahman wa sadaqa al-mursalun. Ayat awal. Qalu ya waylana. Qalu ya waylana man ba'athana. Itu dalilnya. Qalu ya waylana man ba'athana. Ba's pertama dipanggil yaumul Ba's. Itu mana spellingnya? B-A-S. Ya. Okey, yang kedua. Yaumul Mahsyar. Yang ketiga. Yaumul Qiyamah. Kamu orang jangan kacau ketika boleh tanya di sini. Ketika boleh tanya kau, baru kau jawab. Boleh? Boleh tanya di sini kau, boleh tanya kau. Begitu. Orang tidak suka perangai begitu. Faham tak? Okey. Ha. Yausirah. Kau lokal sudah. Ha? Apa? Ha? Yaumul Hisab. Nah, keempat. Ha? Hisab atau mizan di sini ya. Okey, yang keempat. Yausirah. Dan kelima. Apa yuk? Ada yuk lagi kan? Okey, apa? Surga. Dan keenam. Okey, ini tersabit dengan apa yang kita sebut beriman dengan hari akhir. Kadang-kadang kita beriman dengan hari akhirat, kita sebut beriman dengan hari akhirat. Apa dia? Akhirat. Apa dia? Akhirat. Bukan kita sendiri pun tak faham dia. Ya? Jadi kita
kita olah, kita rombak pemahaman itu kepada yang lebih global. Satu, yaumul ba'ats, bermula dengan kebangkitan semula yang disebut dalam surah Yasin itu. Kemudian yaumul mahsyar, berarti hari perhimpunan, satu perhimpunan raksasa yang digambarkan oleh Al-Quran begitu dahsyat, begitu hebat. Okay? Sampai hadis yang umumnya mengatakan matahari sejengkai dengan kepala. Hadis itu melibatkan pertanyaan sahabat kepada Rasulullah SAW. Wahai Rasulullah, gambarkan kepada kami bagaimana keadaan yaumul mahsyar. Rasulullah SAW mengatakan ada orang yang berenang di dalam peluh, ada orang yang tenggelam di dalam peluhnya dan sebagainya. Jadi sahabat bertanya kepada Rasulullah SAW, wahai Rasulullah, kenapa dia begitu? Dia jawab Rasulullah SAW, panas yang tidak ada terik, panas yang tidak ada terik, melainkan ada beberapa golongan. Hadis, asbabun nuzul hadis itu kan. Nah, salah satunya orang yang mendapat teduh di mahsyar itu adalah seorang pemuda yang bila diajak oleh perempuan-perempuan yang cantik untuk melakukan maksiat, maka dia bilang, aku takut kepada Allah, seperti anjing. Jadi kita ada seorang Muhammad, anak kita ni anjing. Kan? Bila perempuan bilang, anjing berhenti sekejap, nak cakap dengan kau berhenti sekejap. Aku takut kepada Allah, bilang. Lari balik main sini pun. Budak-budak berikut main sini. Kan? Nampak kita boleh bawa baca balik. Ada dia tu, insyaAllah. Dan dia dapat teduh di padang mahsyar. Kan? Jadi hadis itu lanjutannya, Rasulullah pun sebut beberapa orang yang mendapat teduh di padang mahsyar, yang lain itu semua akan mengalami kepanasan sangat terik. Tanya lagi sahabat Rasulullah, kenapa yang begitu panas terik? Maka jawab Rasulullah SAW, kerana matahari sejengkal di atas kepala. Matahari sejengkal di atas kepala. Tanya lagi sahabat Rasulullah, wahai Rasulullah, apakah boleh dicapai dengan tangan? Maksudnya mencapai matahari dengan tangan? Iya, jawab baginda Nabi SAW. Peksan sahabat yang bertanya. Beberapa orang sahabat yang ada di sisi Rasulullah SAW peksan. Jadi kalau kata saya apa? Ya, boleh dicapai dengan tangan. Berarti boleh pegang, boleh sentuh. Masya Allah. Jadi gambarannya, kalau sekarang ini, berapa jauh matahari dengan? Ada fakta? Ada fakta? Tidak ada fakta kan? Matahari dengan kita, matahari dengan planet bumi, tidak ada fakta yang tepat. Mungkin bibir, mungkin Allah. Jauhnya pun kita tak tahan panas. Hari ini panas, hari ini perlu saja kita panas. Petang tadi hujan, kita tak tahan. Dibayangkan macam mana matahari sejengkal dengan kepala. Jauh tempat berhimpun sekalian makhluk manusia. Dan sekalian, bagi ulama kata semua makhluk akan berhimpun di sini. Nah, kemudian kita rekas. Kemudian yang ketiga, yaumul hisab, bermulalah hisab atau mizan, hitungan, timbangan dan macam-macam terjemahan. Bermula daripada catatan, kita terima catatan amal kita. Ya. Kemudian Allah sebut dalam Quran, fa'amman utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Siapa yang menerima catatan amal dengan tekanannya, maka mudahlah hisabnya. Wa'amman utiya kitabahu wara'a dhahri, siapa yang terima kitab catatan amal ke belakang, wara'a dhahri, ke belakang, mungkin terbuat. Fasawfa yad'u suburan wa yasla sa'ira, maka dia akan menghadapi kesukaran yang wayasla sa'ira, yang tidak
yaumul hisab itu tidak ada perkara yang tersembunyi. Mereka semuanya akan dibentangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apapun, sebagai ulama mengatakan, sejak daripada lahir sampai ke kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada sebahagian yang lain kata sejak kita akil balik sampai kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan tidak hilang satu perkara pun yang kita lakukan di atas muka bumi. Subhanallah. Ada hadis yang mendukung tentang yaumul hisab. Macam mana? Hadis yang mengatakan bahawa malunya kita di depan Allah Subhanahu wa taala sampai terkumpul dari muka kita. Hadis itu. Jadi kalau diperbincangkan, macam mana boleh malu? Sebab perbicaraan itu berlaku di khalayak ramai, semua mendengarnya, dan sesiapa yang terlibat semua akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Bagi kita tidak boleh makan mak orang, balik mak orang dan sebagainya. Sebab kita akan berdepan namanya hisab oleh Rabbul Izzah, Rabbul Jalil yang maha mengetahui. Masya Allah. Kita rekas. Kemudian yang keempat, masih yaum sirat. Selepas hisab atau mizan itu, maka bermula kita berjalan di atas sirat. Sebagian ulama mengatakan sirat itu adalah timbangan. Sebagian yang lain mengatakan sirat itu adalah yang memisahkan nantinya antara hak dan batil. Hak itu adalah syurga, batil itu adalah neraka. InsyaAllah. Jadi kita nak melalui semua. Nah, dari dalam pengajian kami kepada anak-anak kami di sini, kami terapkan hal ini supaya difahami dan supaya hal ini berbekas di pikiran kita, di akal kita sekurang-kurangnya, dan nantinya berbekas di hati kita dan benar-benar menjadi motivasi seperti mana yang disebutkan oleh ulama dalam kehidupan kita. Kan? Kita pun macam itu juga. Kalau ada anak-anak kita di rumah di mana, kita kena terapkan faham sebegini, kena terapkan understanding sebegini, kan? Supaya nanti perkembangan kita termotivasi dengan hal ini. Hal beriman dengan hari akhirat, hal hari akhirat. Kita pun dah tengok anak-anak hari ini tumbuh dengan tak ada motivasi akhirat langsung. Jadi sangkut dengan macam-macam osak, macam-macam hal. Kenapa kita mungkin tak termotivasi dengan akhirat itu? Anak kita tanya akhirat itu apa? Akhirat itu adalah akhirat. Apa dia? Akhirat. Akhirat. Itu jawapannya kita boleh begitu. Yang kata benda lain tak tahu. Nah, kita susun secara ilmiah. Inilah hari akhirat. Walaupun kalau kita tengok daripada banyak sisi, macam-macam hal lagi, tetapi yang besarnya adalah ini. Kita nak berdepan dengan hal ini. Mudah Allah ampunkan kita. Nah, yaumul ba'ats itu pun satu hal yang sangat apa kita kata dahsyat. Apalagi berhubung pada mahsyar, sangat dahsyat. Semua ini bukan daya kita, bukan upaya kita, melainkan rahmat dan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Okey, balik kepada kitab kita. Itulah maksudnya. Oleh itu ia dengan sedar merendahkan dunia, baru dia rendahkan dunia, baru dia rasa dunia ni tak pergi ke mana pun, tak sampai ke mana pun. Kan? Sedap-sedap umur 50 dah, sedap-sedap umur 60 kan? Dah, tapi ke mana pun kita ni baru dia sedar. Dan ketika dia sedar itulah baru apa? Baru dia mencari penghidupan akhirat. Syukur kepada Allah, kita cari penghidupan akhirat lebih awal. Dan hari ini bagian daripada kesedaran kita dengan sebab rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kan?
Tidak ada siapa yang mampu untuk memberi rahmat dan kesedaran kepada kita melainkan Allah Subhanahu wa taala. Ada banyak lagi manusia di luar kita yang macam-macam keadaan. Mudah-mudahan Allah memberi kesedaran juga kepada mereka. Okey. Apabila dia sudah dapat menghasilkan kehidupan akhirat, apabila dia si mukmin. Kita bercakap si mukmin sekarang. Kita tidak bercakap manusia yang berbagai-bagai. Kita tidak bercakap tentang fasik, kita tidak bercakap tentang kafir, kita bercakap tentang si mukmin. Dan mudah-mudahan si mukmin itu adalah kita. Jadi katanya, apabila dia si mukmin sudah dapat menghasilkan kehidupan akhirat. Macam mana dia dapat menghasilkan kehidupan akhirat? Nah, balik di sini, balik kepada ilmu yang menunjukkan kepadanya bagaimana kehidupan akhirat. Jadi dalam arti kata kita berpegang dengan hadis Nabi SAW, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Hadis ini diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Antara riwayatnya, Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Maksudnya, sesiapa yang Allah Subhanahu wa taala nak memberikan kebaikan kepadanya di dunia dan di akhirat, yufaqih, niscaya Allah akan memahamkan dia dengan agama. Ini maksud. Jadi dengan jelas, hadis ini dengan jelas dalam komentar para ulama sama jelas. Maksudnya, siapa-siapa yang Allah nak bagi dapat kebaikan di dunia dan di akhirat, Allah dorong dia untuk mempelajari agama, dorong dia untuk memahami agama. Kerana agama tidak dapat difahami melainkan dengan mempelajarinya, gitu kan? Nah, itu orang panggil ilmu, itu orang panggil menuntut ilmu dan sebagainya. Jadi yang jelas adalah orang yang Allah nak bagi dapat kebaikan di dunia dan di akhirat, Allah akan dorong dia, pimpin dia, bawa dia kepada ilmu. Itu yang paling jelas berdasarkan kepada hadis yang kita sebutkan tadi. Begitu. Ya kan? Jadi kita dapat fakta secara langsung, kita dapat fakta di sana. Apabila dia sudah dapat menghasilkan kehidupan akhirat dengan apa? Dengan ilmu. Ya kan? Sunnatullah yang berlaku kepada manusia sampai hari kiamat nanti. Ilmu itulah yang menyedarkan manusia. Ilmu itulah yang menuntun, membimbing manusia. Ya? Jadi tak ada kesedaran dengan sebab ais syarab. Kecuali budak malam dia ada seorang. Malam ada seorang budak. Ada kita, mak dia paksa dia main tempat. Jadi dia kata dia kena sihir. Selalu ada bisikan-bisikan kat telinga dia. Kadang-kadang nampak sesuatu. Jadi aku tengok tak ada apa, bukan sihir nampak. Jadi saya cakap lah, budak ni isap dadah. Tapi tak ada saya cakap ni, mak dia abang tu. Mak dia kata senaknya Ustaz, budak ni isap dadah. Jadi saya tak cakap, saya takut saya dia bergaduh dengan mak dia. Mungkin mak dia tak tahu lagi dah. Pokoknya mak dia tahu siapa. Yang peliknya, ni kita cerita ni. Yang peliknya, dia mempertahankan isap dadah, ais syabu dia tu. Dia kata, saya jadi baik dengan sebab isap dadah, dengan sebab isap ais. Saya kembali kepada Tuhan dengan sebab isap ais. Jadi ini di antara Allah SWT mengajar kita tentang manusia. Nah, kita berjumpa dengan manusia yang dia menyandarkan kepada satu benda buruk,
nak kaitkan dengan dia sedar kembali kepada Tuhan. Kita tak boleh pakai langsung dari semua. Okay? Jadi kita tetap nak mengatakan manusia jadi baik dengan ilmu, dan ilmu itu menjadi sunnatullah daripada sejak Nabi Adam AS, bahkan daripada alam roh sampailah kepada hari akhirat kelak, tidak pernah berubah. Okay? Jadi tidak ada dakwaan jadi baik, aku jadi baik tanpa perlu kepada ilmu. Tidak ada dakwaan itu adalah dakwaan batil semata. Apalagi yang memikirkan dengan ilmu laduni, dapat ilmu laduni, tak perlu belajar, tapi itu lagi mau. Okay? Malam tak kita mengaji tentang ilmu laduni? Malam. Okey. Maka ia si mukmin, maka ia si mukmin akan meninggalkan dunianya, barulah dia sedikit demi sedikit akan meninggalkan dunianya. Apa maksud meninggalkan dunianya di sini? Meninggalkan sesuatu yang tidak menghubungkannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu maksud. Sedikit demi sedikit dia pun tinggal. Kalau dia nak buat sesuatu yang menghubungkan dia dengan Allah. Yang tidak menghubungkan dia dengan Allah, dia akan tinggalkan. Mungkin sedikit demi sedikit atau mungkin tinggal langsung, misalnya kita katakan begitu. Maka akhirnya apa yang terjadi? Yang terjadi adalah semua kerana Allah Subhanahu wa taala. Baru ketika itu dia bekerja kerana Allah, maka nanti channelnya betul kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau dia makan kerana Allah, nanti betul channelnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan begitulah hal-hal yang lain. Okay? Bidus sama kerja kenapa Bidus? Karena nak nikah kan? Arif ni apa? Okay? Tapi nak nikah tak apa, sebab nikah itu bahagian daripada ibadat, ya kan? Otomatik dia jadi kerana Allah SWT. Jangan buat kerja kerana tukar porim ya. Aku dapat gaji bulan ni, tukar porim betul. Itu tidak menghubungkan dengan Allah SWT. Contoh saja, tidak ada kena-mengena yang itu maupun celaka. Okey. Maka ia si mukmin akan meninggalkan dunianya dengan makna meninggalkan sesuatu yang tidak menghubungkannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Pastikan tauhid itu berlaku ya. Okey. Bertemu dengan Tuhannya yang Maha Perkasa lagi Maha Agung. Bila dia meninggalkan dunianya, bertemu dengan Tuhannya. Itu yang kita maksudkan tadi, barulah jadi lillahi rabbil alamin. Itulah maksud bertemu dengan Tuhannya. Barulah ketika itu dia akan jadi apa? Seluruh kehidupannya, bila sebut kehidupan, apa saja aktiviti dalam kehidupannya akan menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu statementnya lillahi rabbil alamin. Tahu dia jadi begitu. Di situ diistilahkan bertemu dengan Tuhan. Kan? Kalau kita faham bertemu dengan Tuhan, bermakna hari-hari kita bertemu dengan Tuhan. Setiap masa kita bertemu dengan Tuhan. Itu juga gambaran Maha Agungnya Allah Subhanahu wa taala. Hanya kita yang tak sedar, kan? Kita yang tak sedar, yang kita sentiasa bertemu dengan Tuhan. Kalau kita sedar kita sentiasa bertemu dengan Tuhan, berarti tak ada percanggahan. Kalau ada kesilapan itu adalah kelemahan manusia, ya? Kesilapan adalah kelemahan manusia. Yang menjadi permasalahan di sini bukan kesilapan, percanggahan. Percanggahan adalah hasil daripada peribadi yang kita sebutkan awal tadi. Peribadi syaitan yang kita sebut tadi kan, sikap-sikap syaitan, perangai syaitan. Kan? Sampai kepada tabiat syaitan.
Orang bila masuk maghrib, orang kira nak pergi cari tempat semayang. Dia masuk maghrib nak pergi cari hak lampu gelap-gelap, gelap, terang, gelap, terang. Kan? Yang dia kan, nak duk main kot Sungai Petani, leceh kawan-kawan nampak dia kan. Danuk lah tempat dia. Dia cerita kan. Allah, masyaallah. Kan osot tadi. Syukur alhamdulillah lah kita tiap maghrib kita cari mengaji tanah. Betul kan? Okey. Jadi yang penting faham ayatnya. Kerana ayat Fathur Rabbani ini lebih kepada falsafi, lebih kepada falsafah berbanding futuhul ghaib. Kan? Okey. Dia ikhlas beribadah kepadanya. Baru dia tahu, baru ketika itu kita tahu nak ikhlas. Baru kita reti nak ikhlas. Selalunya ikhlas ni orang cakap saya ikhlas, saya ikhlas, saya ikhlas. Berbeza. Ya. Ada perbincangan panjang tentang ikhlas. Yang kalau kita ringkaskan, ada berapa perkara sabit dengan ikhlas. Lupa lah. Sabit dengan ikhlas. Pernah kita belajar? Ada berapa perkara sabit dengan ikhlas. Kalau ingat, cari. Kita share. Satu, amal. Kedua, kita belajar tentang ikhlas. Lupa. Satu, tawakal. Okay. Doa. Laksanakan ya. Itu menjadinya tu. Amal artinya perlakuan ya. Okey, benar? Beras tu apa? Kau dari mana? Okey. Terus tu? Amal, tawakal, doa, kemudian yang empat boleh lagi kan? Jadi maksudnya apa? Maksudnya ini adalah rentetan yang baru menyampaikan kita kepada ikhlas. Itu maksudnya. Jadi, keikhlasan itu dia tak boleh berlaku tanpa amal. Contoh, aku kan tak mau sedekah tapi aku takut aku tak ikhlas. Nampak kesilapan yang berlaku. Jadi dia bukan tak mau sedekah, cuma dia takut tak ikhlas. Ini ada pula ajaran kalau tak ikhlas jangan semayang. Kan? Ada ajarannya kan? Ada pula ajaran dalam masyarakat kita, jadi jangan semayang. Kalau nak semayang kena ikhlas, tak ikhlas jangan semayang. Oh, sampai terlalu. Jadi kita nak kaitkan ini lah maksud kita ni. Nak maksudkan yang kita nak maksudkan di sini, amal itu kena berlaku, perlakuan itu kena berlaku. Kalau tak berlaku, terus sembang baca ikhlas. Itu maksud dia. Nombor dua, kalau kedua terkait adalah tawakal. Tawakal artinya secara mudah faham adalah hubungan, menghubungkan diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Di sinilah bermulanya lillahi rabbil alamin. Di situ, kan? Nombor tiga, doa. Doa di sini maksudnya harapan. Tidak semestinya ya Allah terimalah, tidak semestinya begitu. Kan? Tetapi harapan yang ada dalam diri kita nantinya, mudah-mudahan Allah terima apa yang aku buat ini, mudah-mudahan Allah terima apa yang aku lakukan ini. Itu maksudnya doa. Dan ikhlas itu berada di posisi yang keempat. Maksudnya bila berlaku ini, baru berlaku yang ini. Jelas kan? Itu maksudnya. Jadi tak ada lah ikhlas tu. Saya ikhlas. Dengan ikhlas tak boleh sebut. Kalau ikhlas tu urusan Allah Maha Tahu. Kita nak pastikan yang apa yang kita lakukan itu ikhlas. Ini strukturnya. Strukturnya kena begini. Satu, kita lakukan apa yang kita nak lakukan tadi. Kedua, hubungan dengan Allah. Dan nombor tiga, doa, iaitu harapan kita. Mudah-mudahan Allah terima kita sebagainya. Tak kira lah untuk harapan.
Dan yang keempat, barulah kita boleh menentukannya ikhlas atau tidak. Jelas? Jadi bukanlah sempurna gitu. Ada kaedahnya, ada ilmunya, ada bentuknya, kan? Ada strukturnya, ada disiplinnya untuk sampai kepada ikhlas. Okey, jadi kita saja bercakap sebagai tambahan kerana kita sedang bercakap tentang itu. Nah, dia si mukmin. Ya, siapa si mukmin? Ikhlas beribadah kepadanya dalam semua waktu. Ikhlas beribadah. Ikhlas beribadah. Jadi kita dah faham dah, ibadah ini meliputi hidup kita keseluruhannya. Dengan ibadah itu meliputi hidup kita keseluruhannya. Dengan maksud tidur pun ibadah, jaga pun ibadah, makan pun ibadah. Semua apa yang kita lakukan asal saja berbetulan dengan Allah Subhanahu wa taala, maka semuanya itu adalah ibadah. Ada kan? Tidur pun ibadah. Itu bulan puasa kita kena tidur banyak. Bulan puasa dia pernah berpegang dengan dalil itu lah. Dan tidur pun ibadah, kan? Orang tidur tak ada apa, kan? Jadi dalil tidur itu dhaif sangat, lemah sangat, jangan pegang, kan? Ambil yang lain, ada dalil yang lainnya. Okey. Nah, yang penting kita ambil pelajaran yang diberikan oleh Ibnu Athaillah Iskandari rahimahullah taala. Sangat baik. Kita kutip, kita ambil Ibnu Athaillah Iskandari rahimahullah taala dalam kitab Tadbirul Qulub mengajar kita supaya life kita 24 jam sehari semuanya jadi ibadah. Life kita setiap hari 24 jam semuanya jadi ibadah. Dia mengajar di dalam kitab Tadbirul Qulub. Jadi kita lah ambil pendekatan membahagi-bahagikan masa itu sampai di sana kita termuhasabah dengan rupa-rupanya kita buat hak namanya ibadat satu jam. Hak namanya ibadat. Sekarang ini muhasabah, Semayang lohok 10 minit, semayang asar 10 minit, semayang maghrib 10 minit, semayang isya 10 minit. Jadi pukul berapa minit? Kita ambil semayang subuh pukul 10 minit. Jadi 20, 30, 40, 50 tak cukup sejam lagi. Ambillah 10 minit dari yang lain, baca Quran, zikir dan sebagainya, baru jadi sejam. Daripada 24 jam, cuma sejam saja yang namanya ibadah. Itu pun belum tentu kita yang merasa ibadah, kita yang merasakan itu adalah ibadah. Sedangkan pada sisi Allah SWT, Masya Allah, mudah-mudahan. Tapi hakikatnya Allah yang Maha tahu, gitu kan? Dia faham dia sebut. Jadi sebab itu diajar oleh Ibnu Athaillah menilai, muhasabah. Sebab dalam 24 jam itu, kita ada tidur 8 jam, tolak tinggal lagi 16 jam. Kita ada kerja, kita ada apa? Kita ada kerja 8 jam, tinggal lagi 8 jam. Kan? 8 jam lagi. Dalam 8 jam lagi kita ada apa? Macam-macam kita ada nganga kedai kopi, ada tengok hutan, jampok main. Habis rambut tu kita kata 6 jam, tinggal lagi 2 jam. Kita misalkan begitu. 2 jam tolak 1 jam ibadah, berarti tinggal sejam dan kosong. 1 jam ibadah. Ini bentuk-bentuk muhasabah. Nah, tinggal lagi 1 jam. 1 jam ni mungkin beda-beda, main burung, main burung. Kan? Kita kata ambil hal dia orang kan, taik burung. Tapi sejam tu. Nampaknya life kita ni semua tidur, semua tak jadi ibadah. Masya Allah, 24 jam. Sejam saja yang kita mengidentifikasikan, kita mengidentifikasikan istilah kita yang meletakkan itu sebagai ibadah. Pada hakikatnya kalau 24 jam, sejam saja ibadah, 23 lagi tidak, maka hak ini pun sebenarnya bukan ibadah.
Apa alasan kita? Alasan kita firman Allah Subhanahu wa taala, "Wala talbisul haqqo bil batil wa taktumul haqq." Jangan kamu campur adukkan dalam hidupmu 24 jam itu dengan yang hak dengan yang batil. Jangan campur adukkan. Kenapa? Wa taktumul haqq, musnah, binasa, lingkup pun ana habis hak tadi. Hak sejamnya. Mana mungkin dia boleh campur aduk dengan yang batil? Nah, faham tak ayat kita? So di sana menuntut kita mengislahkan diri kita supaya bukan sejam ini, 24 jam ini kita kena pastikan dia menjadi ibadah. Jelas? Itu maksudnya. Jadi Ibn Athaillah Iskandari mengajak panjang, cerita panjang di dalam kitab Tanwirul Qulub, panjang cerita, kita cedok daripada sana sebagai muhasabah kita. Nah, kita dapat faham di sana betapa pentingnya untuk kita bina hubungan yang baik dengan Allah SWT supaya life kita nantinya jadi ibadah. Ini berarti bangun tidur ibadah, tidur balik ibadah, kan? Dan hal-hal yang terkait di dalamnya semua jadi ibadah dengan Allah SWT. Itu yang penting tu. Dan itu tidak akan berlaku melainkan kepada si mukmin. Dia tidak akan berlaku kepada si fasik, dia tidak akan berlaku kepada si munafik, dia hanya berlaku kepada si mukmin. Dia si mukmin ikhlas beribadah kepadanya, kan? Dalam semua waktunya. Itu yang kita sebut waktu ni. Ini kita sebut waktu ni 24 jam tolak 8 jam tidur. Dengan 16 jam tolak 8 jam kerja. 8 jam makan, minum, berak, semua dalam ni. Semua itu jadi ibadah. Semua waktunya itu jadi ibadah. Yang kita maksudkan tadi. Faham tak? Ya? Nah, kita tak ada, mungkin kita tak dapat gambaran lain. Jadi kita ambil gambaran yang diberikan oleh Ibn Athaillah Iskandari supaya semua waktu kita 24 jam itu menjadi ibadah. Mungkin orang yang tak pernah faham dia begitu berak tu nak ibadah. Boleh tak tu? Berak ibadah. Ya. Berak pun ibadah. Betul kan? Nah, kepentingannya di situ apa? Hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jelas juga. Okey. Dia mendengar firman Allah. Si mukmin tadi mendengar firman Allah Subhanahu wa taala. Mendengar. Si mukmin tadi ya. Dan kita terjumlah dalam si mukmin. Kan? Kita bukan si fasik. Kita bukan si munafik, kita si mukmin. Berarti buka telinga kita luas-luas, buka fikiran kita, buka hati kita, dengar firman Allah SWT. Itu maksud. Apa? Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Artinya dan tiadalah mereka disuruh. Tiadalah mereka disuruh. Kita ikut maudu' bukan lafzi. Kita ikut tafsir maudu'i. Katanya dan tiadalah mereka disuruh diperintah. Dan tiadalah mereka disuruh diperintah kecuali untuk menyembah Allah. Kecuali untuk menyembah Allah. Perkataan menyembah, kalau kita ikut bahasa kamus kita, bahasa asalnya sembah hiang. Kena bagi terima kamus, bagi kita ada kamus dulu. Asalnya adalah sembah. Sembah itu adalah satu perkataan yang memang dominan. Tapi perkataan sembah itu adalah hiang. Hiang artinya yang tunggal. Jadi perkataan sembah itu terpakai dihilangkan his dari yang sembah yang. Maksudnya sembah yang tunggal. Kita tak pertikai yang tunggal, yang kita bincang yang sembah. Nah, perkataan terakhir yang kita akan capai daripada sembah itu adalah ubudiyah. Jadi boleh saja ubudiyah, nanti kita tak janggal bila berjumpa dengan perbahasan tentang istilah itu. Okey.
kecuali untuk menyembah air, ubudiyah. Karena sempurna dari sembah itu adalah ubudiyah. Sampai 4 kita bahas. Kecuali untuk menyembah air ubudiyah Allah dengan ikhlas. Tadi kita bincang tentang ikhlas tadi, dalam menjalankan, dalam yakni menjalankan ay melaksanakan perintah agama, kan? Jadi perkataan agama yang kita sebut keterkaitan dengan kita dalam pelajaran kita disebut perintah agama, perintah agama, perintah agama. Mengikut mana? Sebab itu kita bagi dasar. Ya, kita nak baca Quran, kita tak ada baca Quran, tak ada baca makna, tak ada baca Quran. Jadi kita dah sebut dah ada 3 perkara terkait dengan kita, Allah, pertama agama, diri kita. Nah, jadi inilah kehidupan yang tidak boleh terpisah daripada kita. Kita perlu faham Allah, kita perlu faham agama, kita perlu faham diri kita sendiri. Kenapa? Inilah kaitan yang ada dengan kita daripada hidup sampai mati. Yang tidak terpisah dengan kita daripada hidup sampai mati. Nah, di sana menuntut kita faham ini, faham ini, faham ini. Seperti mana kita jumpa dengan dalil tadi, kan? Itu dalilnya. Disebut apa? Dalam maknanya adalah perintah agama. Jadi kita jumpa dengan istilah agama, perintah agama. Di sini agama kedudukan. Maka tak dapat tidak untuk menjalankan perintah agama, kita perlu faham agama. Itu kan? Nak jalan perintah agama, macam mana kita tak faham agama? Akhirnya yang haram jadi halal, yang halal jadi haram. Yang tak boleh jadi boleh, yang boleh jadi tak boleh. Jadi tunggangan habis juga. Dan itu termasuk dalam mencampur aduk tadi antara yang hak dengan yang batil. Jadi kita sebut tadi kan? Jadi hidup kita 24 jam campur aduk saja yang hak dengan yang batil. Dengan seolah-olah daging kambing, daging lembu boleh makan, daging babi boleh makan. Mula-mula makan daging lembu pagi, petang nanti makan daging babi, malam nanti kedah. Ini hidup ke mana lagu tu? Campur aduk di antara yang hak dengan yang batil. Seolah begitu kan? Nah, kiaskan dalam kehidupan kita. Sebab hidup kita bukan semata-mata jasmaniah kita, jauh lebih besar daripada itu rohaniah kita. Kita bincang tentang betul pemikiran kita tidak boleh campur aduk dengan hak dan batil. Perasaan kita tidak boleh campur aduk di antara yang hak dengan yang batil. No. Luas perbahasan ini kan? Okey. Surah Anbiya, surah Bayyinah ayat 5. Bayyinah ayat 5. Perhatikan. Mana katanya? Buangkanlah syirik dari dalam jiwa. Wahai si mukmin, mudah-mudahan si mukmin itu kita. Kalau nak capai apa yang kita sebutkan tadi pada paragraf atau suatan tadi, paragraf awal, nak capai semua itu, maka buangkanlah syirik dari dalam jiwa. Ya kan? Saya cek Arab, teks Arabnya pun, nah kita terjemah dengan perkataan jiwa, nafs. Jiwa, kita tulis balik jiwa. Masih boleh ingat semua kan? Ada beberapa perkara terkait dengan jiwa. Berapa dulu? 6. Oh, kau hero tu bah, jangan jadi itu bah. Bila aku tanya cakap yang betul saja. Hero 6 tadi kan? Hero kata 28. Oh, fikir di mana itu? Jangan bilang walidnya mengajar. Walid mengajar berapa jiwa? 7 saja. Okey? Berarti kita tulis ya. Kita tulis jiwa. Kita tulis 7 jiwa yang menjadi yang menyebut yang disebut sebagai jiwa itu kita tulis. Ini Prof. Amin kata apa? Prof. Amin kata orang putih hanya kita jiwa ada 3-4 Mai tak ada nampak ada 7. Profesor kami dia dengar, dia mengaji selama main jiwa itu yang katakan jiwa dalam bahasa Melayu itu terdiri daripada kognitif, afektif, psikomotor. Kan? Memang kita apa kata jiwa itu ada 7 struktur berikutnya. Ya.
Okey. Satu apa? Roh. Kedua, akal. Ketiga, hati. Keempat, sir alami. Kelima, sir nafsi. Keenam, nafsu. Dan ketujuh, sukma. Okey. Inilah struktur nafs atau struktur jiwa. Jadi dia sebut apa? Buangkanlah syirik dari dalam jiwamu. Nah, faham tak? Buangkanlah syirik dari rohmu, buangkanlah syirik dari akalmu, buangkanlah syirik dari hatimu, buangkanlah syirik daripada sir alami, buangkanlah syirik dari sir nafsi, buangkanlah syirik dari nafsumu, dan buangkanlah syirik dari sukma. Faham ya? Jadi itu maksud buangkan syirik. Ya kan? Jadi jangan seolah-olah jangan syirik itu ada di dalam jiwamu, ada di dalam ruhmu, ada di dalam akalmu, ada di dalam hatimu, ada di dalam sir alamimu, ada di dalam sir nafsimu, ada di dalam nafsumu, dan ada di dalam sukmamu. Jadi bersihkan. Itu maksud. Jelas kan? Jadi sedikit sebenarnya kita dah ada translation kepada terjemahan kepada apa itu hati, akal, hati semua kan. Pokoknya kita dah ada tambah. Okey. Buangkanlah syirik dari dalam jiwamu. Jadi kita perlu buang. Bahkan jangan ada syirik. Kita sudah memberikan dalil bahawa syirik Allah tak terima kita di dunia, dan syirik juga Allah tidak terima kita di akhirat. Syirik yang Allah SWT tidak terima kita di akhirat, dalilnya ialah innallaha la yaghfiru man yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Itu dalil Allah tidak terima kita di akhirat. Dalil Allah tidak terima kita di dunia adalah faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Itu dalil yang Allah tidak terima kita di dunia sekiranya ada syirik. Nah, ini berarti dunia Allah Ta'ala tak terima kita, akhirat pun Allah Ta'ala tak terima kita kalau ada syirik. Nah, kalau sudah begitu, nak buat apa lagi syirik? Cari jalan buang, usaha buang. Macam mana nak buang? Baik kenal dulu syirik itu apa. Belajar dulu supaya kita tahu syirik itu apa. Ini kan? Baru kita nantinya boleh buang. Okey. Jadi buangkanlah syirik dari dalam jiwamu, dan esakanlah Allah yang hak. Esakanlah, berbeza, esakanlah ai tauhid. Tauhid daripada perkataan ahad. Secara lafzi, secara maudhu'nya adalah mengambil Allah yang satu, yang tunggal. Secara maudhu'nya, sebab perkataan esa ni susah nak terjemah. Kalau kita pergi Kuala Lumpur lagi dia tak faham. Esa, pening dia buat. Dia pun nak satu gambaran. Jadi kalau kita kata tunggal pun salah, kan? Kalau kata satu pun salah. Sebab setiap tunggal, setiap satu ada permulaannya. Hari ni abang tak ada permulaan. Jadi di situlah perkataan esa terpakai sampai bila-bila. Cuma nak bagi penerangan, payah. Jadi kita ambil balik penerangan itu, tauhid. Kita sebut kaedah kitanya, dan esakan Allah yang maha hak. Jadi kita airnya, esakan air tauhidkan. Kita pakai perkataan itu, baru kita boleh terjemah. Nah, tauhid ini maksudnya apa? Ambil dia Allah saja, yang dia semua kena buang. Tak boleh pakai. Tak boleh disabitkan. Perkataan tauhid itu tadi ya. Okey. Dia adalah Maha Pencipta. Ini penjelasan, pencerahan kepada keesaan itu tadi. Dia Allah adalah Maha Pencipta segala sesuatu, dan semuanya berada di dalam tangannya, kekuasaannya. Nah, di situ babitkan rububiyah. Sampai di situ
pada kami, pada pengajian kami mengistilahkan satu istilah daripada banyak penjelasan, satu istilah kami sebut rububiyah. Nah, siapa nak sebut? Apa makna rububiyah? Mizi? Menerima dengan sempurna. Siapa menerima dengan sempurna? Kita menerima dengan sempurna bahawa Allah itu pencipta, pemilik, pentadbir. Dia bukan saja menciptakan, bahkan dia memilikinya dan dia pentadbirnya. Bukan kita. Kita tidak menciptakan. Kita juga tidak memiliki dan kita juga tidak mentadbir. Betul kan? Nah, itulah maksud ayat yang kita bacakan tadi. Dia adalah Maha Pencipta segala sesuatu dan semuanya berada di dalam tangannya, ai kekuasaannya, gambaran kepada kesempurnaan rububiyah Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Okey. Dan sekarang kita berhenti dulu, kemudian kata musannif, wahai orang yang menuntut segala sesuatu. Syarahan pertama ni kita kena serius-serius. Saya dah baca pagi balik dengan teks-teksnya semua kan. Kita tak boleh laju. Kalau laju, kita akan gagal memahami syarahan atau majlis yang kedua. Jadi berarti majlis pertama ni kita kena clear, jangan ada untuk kefahaman. Habis. Boleh kata bersama Allah. Ada soalan kan? Kita nak tahu bersama. Boleh bersama. Hai, okey. Aku tanya. Kenapa hari akhirat tu dia semuanya ada hari-hari. Kenapa dia ada ba'as, hisab? Hari itu sebagai sebutan. Pada hakikatnya hari kita pun sebut hari akhirat kan. Nah, hari akhirat itu adalah satu hari. Jadi apakah hari dalam hari akhirat itu ada berbagai-bagai hari disebut hari. Karena Allah menggunakan istilah hari. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Yaum. Jadi Allah menggunakan istilah yaum. Tidak banyak keadaan Allah menggunakan istilah yaum. Jadi kita pun sebut yaum saja. Jadi tidak salah kita sebut ba'as tanpa sebut yaum. Tapi tetap masanya itu kan sebutan yaum juga. Ya kan? Jadi yaum ba'as, yaum mahsyar, yaum hisab, yaum sirat. Sampai di sini dia tidak bilang yaum syurga, yaum jannah, tidak bilang. Karena di jannah itu tidak terlibat lagi dengan yaum. Nah, di neraka itu kau tidak terlibat lagi dengan yaum. Kenapa? Yaum itu ada masa. Yaum itu ada masa tertentu, ada tempoh tertentu. Itu dibilang yaum. Sedangkan syurga tidak ada tempoh lagi, neraka tidak ada tempoh lagi. Itu maksud. Jelas kan? Baik, sudah bertanya. Topik mana? Persoalan apa? Ayat? Ayat? Pasal 7. Baca ayat. Okey, bertemu dengan Tuhannya yang Maha Perkasa lagi Maha Agung. Jadi topik bertemu dengan Tuhannya itu adalah apa yang disebut tadi? Apa topik itu apa? Lillahi Rabbil Alamin. Jadi maksud bertemu dengan Tuhannya itu segala tindak tanduk kita adalah lillahi Rabbil Alamin. Itu maksud. Sebab dasarnya adalah Allah terima diri kita. Ada dasarnya kan? Ada di sana. Allah terima diri kita. Jadi pertemuan dengan Allah itu dimaknakan dengan Allah terima diri kita di dunia dan di akhirat. Permulaan Allah terima diri kita adalah apapun yang kita lakukan lillahi Rabbil Alamin. Clear?
soalan lain? Nak makan usaha cepat jangan tanya. Ya. Ya. Kamu? Apa maksud ayat itu? Apabila dia sudah dapat menghasilkan kehidupan akhirat. Dapat menghasilkan kehidupan akhirat dengan makna lebih mudah adalah kenal akhirat, tahu akhirat. Kita tahu kita apa tadi? Dengan ilmu tadi kan. Jadi dengan ilmu tadi itu dia kenal akhirat. Dengan ilmu itu, kerana ilmu kita, ilmu dalam konteks Islam ni, semua akhirnya menghubungkan kita dengan akhirat. Tidak ada ilmu yang tidak menghubungkan kita dengan akhirat. Jelas? Dalam konteks Islam. Sebab itu kalau kita sebut ilmu matematik dalam Islam, tetap menghubungkan kita dengan akhirat. Ilmu geografi, ilmu fizik, ilmu biologi dalam Islam tetap menghubungkan kita dengan akhirat. Jadi maksudnya di sana adalah ayatnya, kalau ikut ayatnya, dapat menghasilkan kehidupan akhirat. Artinya dia dapat pengetahuan, dia menemui pengetahuan berhubung dengan diri dia sendiri dengan akhirat. Jadi tak semua orang ada hubungan tu. Kan? Ada manusia yang umur 70 dah cross border buat maksiat lagi di Danau. 70-80 dah umur. Jalan pakai tongkat. 3 helindek, 2 helindek, 3 helindek, 2 helindek pun dia buat maksiat lagi. Kenapa? Kerana diri dia tidak bertemu dengan kehidupan akhirat. Itu konsep mudah faham. Kan? Dan syukur Alhamdulillah sikit sebanyak bukanlah kita bagus sangat, tapi kita terfikir tentang kehidupan akhirat. Sikit sebanyak kita katakan begitu kan. Mudah-mudahan Allah melimpahkan kepada kita rahmat untuk berfikir sebesar-besarnya, sebanyak-banyaknya tentang akhirat. Jelas maksudnya tu? Boleh? Sebab ini tadi kita sebut dah, kitab ni dia lebih kepada falsafi, lebih kepada falsafah, kan? Penterjemah pula lebih sastra sikit. Tukar dia jadi penterjemah ni dia lebih kepada sastra sikit. Jadi dia menterjemahkan berdasarkan kepada ayat-ayat istilah-istilah sastra. Kan? Jadi sebab itu kita bawa dia, kita baca dia, kita kena balik kepada konsep teks asal. Okey tak? Faham? Yang kita usul ni faham. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhul 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadika salihin. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم وأقم الصلاة. Kopi.